Assalamu alaikum. Hé, waalaikum assalam. Fahim, tui añár górot kiyólla giyós? Sasa, asóle onoré duaibállai. Añáre kiyá duar? Toh, onoré toh no fai, onor sasi hoiyé de one bóle bazarot giyé. Sasa kiyá dhako? Aijkal sasa dhake né? Añár baf ki lagiyé? Añár bafottú beci ocúk ó sasa. Abar sasa dhako? Tor bafottú ocúk óiye niki? Toh ocúk óile tor bafottú añí ki goittám? Añí ki dhaktor né? Dhaktoror hañsé nilam toh. Dhaktoror hañsé loi giyós, óiye na. Abar añár hañsé ki? Haspatálor modde hoiyé de. Accá, haspatálot ki hoiyé de? Añár baforé bóle operecon gora foribó. Añár baforé operecon gora foribó. Toh dhaktor zai hoógoi. Añáttu toh sasa 50 thiañ nai. Accá, 50 thiañ nai de né? 50 thiañ loi operecon gora zai? Ekzone hoiyé de. Accá, ekzone ki hoiyé de? Onor hañsé bóle hañdi rañdi aile onor luu gami zaiboi. Luu gami zargoi de? E goromot gaa gaa gura bizi zargoi, luu gami de? One añár bafor ekkán bebosta goríban. Héndilla zodi hañdi rañdi aiyé, añár luu gami zagoi. Héndilla bout maincóre thiañ di de asé, asé de asé. Héndilla honó zagar mazé zai héte thiañ háiye héndilla honó asé né? Toi accá, añí thiañ gún diyum. Toi añí thiañ gún diyum de añár laf fán ki? Laf óilde, one zodi cúdor uddí don, tóile añí cúd diyum, ar cúd? Zahed bái cúd no há. Zodi one udár don, añí zeéne fari éne, dóra foille gaar mazé sori gorí fari. Ar ma, aijjó thiañ no loi de ene gaar mazé to giyós goi. Dóra foille honíkar baindali gorí fari, onor thiañre onor cómoi moto firi ferot diyum. Illa thiañ udár dile, honíkka añáre ki goré? Dór, añí fólonare, zerománore thiañ hodún udár diyum, lof faile, íte añáre dase ki uggwá córbot háwaibo. Te accá, toré thiañ di diyum. Tui, accá, tui ki hábabi? Añí onno kissú banai no zani, ó sasa. Aha. Tui hásá kiyá dhakó? Fiça banai no zan tui? Fiça tiça kintu añí ebbó banai no zani. Há, tui bekuf maiya niki? Uggwá furuc bái maiyafuattún ki sai no zano niki tui? One ziyán hon, yían añí buijjí. Ki buijjó de tui? Kintu añí gorif óittari. Accá, tui gorif óiyos ki óiye? Tobu añár izzot bisorzon no diyó. Za, toré endilla maincóre óile modot gorí honó laf nai. Za,